Iya, bukti. Beta memang ado bukti lain nih dulu. Aku bawa je lah, lepas, lepas. Tahu gilo bawa ya. Itu kayak apa tadi, ngisi bensin, Pak? Hah? Yo. Tutup itu tadi, Pak. Hah? Pom bensin itu tutup tadi. Tutup? Iya. Oh, mereka tuh nyicil di lurus itu, eh? Oh, sana ya? Nak putar ya? Ini nak putar. Ajak Brio, Brio galak dia, apa diajak Ical. Iya. Iya. Ah, gila, Bang, sampai ujung. Mano yo, kiri?